begini ya? Gue lihat anak muda lain tuh yang punya motor, punya mobil. Gua cuma ngangon kambing aja tiap hari. Keruyuk gue cekek lo. Ngapa lo? Bingung banget rumahnya. Kayak orang mati besok. Ngapa? Gimana saya kagak bingung, Bang? Abang kan tahu, saya pacaran sama si Rokaya tuh udah lama banget. Herannya saya, ngapa Pak Cekil kagak mau nerima saya sebagai mantunya? Lu? Iya. Ya pantas. Siapa yang mau anaknya mau dikawinin sama orang pengangguran? Yang orang nggak kerja. Sekalipun gue juga nggak berani gue kawinin. Biar demen banget juga. Kudunya saya ngapain? Lah kerja. Kerja dulu. Kalau seandainya saya kerja, kambing abang siapa yang ngurusin? Lah mengapa lu jadi bingung masalah kambing? Lalu bawa kerja. Takkan ngapa? Buset. Kerja bawa kambing. Mengapa? Ogah lo. Malu, Bang. Tapi punya malu melo. Mau gua kebo. Buluk. Emang lu udah serius banget sama kawin sama anak Cekil? Ya, ilah Bang pakai ditanya amat ya serius, Bang. Udah kagak nyesel bakalnya? Kagak. Jangan bingung, gue saudara lo. Terus? Lu malu, gue juga tentu malu dong. Iya. Kan itu ada kambing. Terima kasih, Bang, atas jasa abang sama saya. Jangan nyium, mulut lu bau. Maksudnya kambing ini dijual buat bawa duit? Gue bilangin lu itu kambing. Emang siapa kata kebo? Iya, maksudnya itu nanti gue jual. Buat lu kawin. Cuman pada waktu kawinin bentaran gue bisa. Nanti kesonoinnya anak orang lomparin apaan? Ya syaratnya kerja dulu lo. Lah ngapa makin minggat begitu? Yang nanti mah nanti aja, Bang. Nggak usah dipikirin sekarang. Yang nanti gue boleh dipikirin. Jangan akhirnya nanti pas punya bini masih numpang juga sama gua lo. Empo lu juga tuh. Udah puyeng gua apalagi segala bini lo. Tapi abang serius kan bener-bener milih saya, Bang? Bener. Nah begitu. Tapi abang saudara saya.